Da'yietv Hungh Douh 492 wuov pin nyei zaang naaiv. Mv zaang naaiv ndaauv nyei, hnamv daaih doqc yaac maaih dorngc norm baav nzaangc nyei, mv baac tov meih mbuo mv dungx lamz hnyouv oc. Zimh jienv mingh dorngc norm baav, mv baac daauh nzunc yie gorngv dorngc diuh nzunc se zuqc mi'aqv. Longc hnyouv zimh oc. Nzaangc jieqv. Dorh laengz ngaengc waac faang bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'betv zaang da'yietv yiemc. Saa^lo^morn Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox caux fingx-fingx nyei bieiv zeiv caux I^saa^laa^en Mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv maaih taux, daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh gapv zunv yiem ninh nyei nza'hmien weic dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yiem Ndaawitv nyei Zingh, Si^on, faaux daaih. Cietv hlaax se E^taa^nim hlaax, doix mbiorv liuc zipv nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv yiem Saa^lo^morn Hungh nyei nza'hmien. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih taux sai mienh ziouc bouh laengz ngaengc waac. Faang, faang, Da'feix yiemc. Ninh mbuo dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang caux wuic buangh nyei ndopv-liuh caux yietc zungv jaa-dorngx sai mienh caux Lewi Mienh gaeng faaux. Saa^lo^morn Hungh caux yiem ninh nyei nza'hmien gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv yiem laengz ngaengc waac faang nza'hmien fongc horc ba'gi yungh caux yungh weic zoux ziec nyei ga'naaiv camv haic, zungv funx maiv cing, saauv maiv hingh. Sai mienh ziouc dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv an faang nyei dorngx singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx, se gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. yaac an jienv ke^lu^mbim nyei ndaatv ga'ndiev maengx. Ke^lu^mbim yaac yangh ndaatv laengz ngaengc waac faang nyei dorngx gu'nguaaic yaac nzie jienv laengz ngaengc waac faang caux gaeng faang nyei ndiangx. Gaeng faang nyei ndiangx ndaauv nyei yiem singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei nza'hmien maengx, se yiem cing-nzengc dorngx wuov qongx zungv mangc duqv buatc naaiv deix ndiangx. Mv baac yiem cing-nzengc dorngx ga'nyiec maengx maiv buatc, mangc maiv buatc aqv. Naaiv deix ndiangx corc yiem naaiv taux ih jaax hnoi. Laengz ngaengc waac faang kungx maaih dongh Mose yiem Holepv Mbong an wuov deix i kuaaiv la'bieiv benv cuotv liuz naaic maiv maaih haaix nyungc. Naaiv deix i kuaaiv la'bieiv-benv se I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nqa'haav, Ziouv caux ninh mbuo liepc nyei ngaengc waac. Sai mienh yiem cing-nzengc nyei dorngx cuotv daaih ziouc maaih mbuonx yiem buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Laaix mbuonx sai mienh maiv haih zoux gong fu-sux weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv Ziouv nyei biauv. Nzaangc jieqv. Zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv fungx bun Ziouv. Beiv mangc Zunh Doic Douh 6 zaang, 3 yiemc taux 11 yiemc, 12 yiemc. Wuov zanc Saa^lo^morn daux gaux gorngv, O Ziouv aac, meih bun mba'hnoi yiem wuov lungh. Mv baac Ziouv gorngv, Ziouv oix yiem hmuangx haic nyei mbuonx gu'nyuoz. Yie weic meih ceix ziangx yietc norm nzueic haic nyei biauv, se zoux norm dorngx weic bun meih yietc liuz yiem. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh corc gapv zunv souv jienv wuov Saa^lo^morn Hungh huin nzuonx daaih buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ninh ziux ninh ganh nyei nzuih caux yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac longc ninh ganh nyei buoz zoux ziangx, weic zuqc ninh gorngv, 16 yiemc, Yiem yie dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, cuotv I^yipv daaih, yie maiv gunv haaix fingx I^saa^laa^en Mienh nyei haaix norm zingh weic yie nyei mengh liepc norm biauv. Mv baac yie ginv Ndaawitv daaih gunv yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. 17 yiemc. Yie nyei die, Ndaawitv, jiex hnyouv oix weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei mengh liepc norm biauv. 18 yiemc. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie nyei die, Ndaawitv, Meih jiex hnyouv weic yie nyei mengh liepc norm biauv se longx haic aqv, weic zuqc meih maaih naaiv nyungc za'eix yiem meih nyei hnyouv. 19 yiemc. Mv baac meih ganh maiv duqv ceix, se meih nyei cien dorn oix weic yie nyei mengh ceix norm biauv. Mbienv nzuonx bung oc. 20. Ih zanc Ziouv ei ninh laengz nyei waac zoux. Yie nzipc jienv yie nyei die, Ndaawitv, zueiz jienv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic hnangv Ziouv laengz nor, yie yaac duqv weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei mengh ceix ziangx biauv. 21 yiemc. Yie liuc leiz ziangx dorngx an laengz ngaengc waac faang, faang gu'nyuoz maaih dongh Ziouv dorh mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh caux ninh mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac nzaangc jieqv. Saa^lo^morn daux gaux beiv mangc da'nyeic zunh doic douh. Da'6 zaang 12 yiemc mingh taux 42. 22 zaang. Saa^lo^morn ziouc souv jienv Ziouv nyei ziec-dorngh nza'hmien maengx dorng jienv yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh sung buoz hungx jienv lungh. 23. Ninh gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih Tin-Hungh hnangv meih nor. Meih ei ganh meih laengz nyei ngaengc waac yaac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv. Meih nyei bou dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. 24. Meih ei jienv meih caux meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac zoux. Meih ganh nyei nzuih laengz meih ganh nyei buoz ih hnoi yaac zoux ziangx aqv. Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aah! Tov ih zanc ei jienv meih caux meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac zoux. Wuov zanc meih gorngv, Se gorngv meih nyei zeiv-fun faix fim gan longx yie hnangv meih gan nor, meih ziouc yietc liuz maaih zeiv-fun zueiz I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic. 29. O I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aah! Tov meih ih zanc zoux ziangx ziux meih caux meih nyei bou, mbuo nyei ziouv, die, Ndaawitv, laengz nyei waac. 27. Tin-Hungh za'gengh oix yiem baamh gen fai lungh caux gauh hlang jiex nyei lungh. Meih yiem maiv njiec wuov nyungc, yie ceix naaiv norm biauv. Meih gaux yiem maiv njiec aqv. 28. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, tov muangx meih nyei bou daux gaux jouh nyei waac. Tov muangx ih hnoi meih nyei bou yiem meih nyei nza'hmien daux gaux. Tov naaiv deix waac. 29. Tov meih ih hnoi-hnoi muonz-muonz mangc jienv naaiv norm biauv se dongh meih gorngv naaiv norm dorngx. Yie oix liepc yie nyei mengh yiem naaiv norm dorngx. Meih ziouc muangx haiz meih nyei bou huing naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac. 30. Meih nyei bou caux meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, huin naaiv norm dorngx daux gaux nyei ziangh hoc, tov Ziouv yiem wuov lungh meih yiem nyei dorngx muangx yie mbuo jouh nyei waac. Muangx liuz, haiz liuz, yaac tov guangc yie mbuo nyei zuiz. 31. Se gorngv maaih dauh juangc laangz mienh zoux dorngc Ganh dauh mienh ziouc zuqc mienh heuc Ndouv Zioux. Oix zuqc dorh ninh taux naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun ninh yiem meih nyei ziec-dorngh nza'hmien maengx ndouv zioux. 32. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx yaac ei jienv zoux. Tov siemv meih nyei bou mbuo yaac dingc zoux dorngc wuov dauh nyei zuiz bun ninh, ziux ninh zoux nyei zuqc ndaam-dorng aengx dingc maiv zoux dorngc wuov dauh maiv maaih zuiz, bun ninh ziux ninh zoux nyei duqv longx. 33. Meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc baamz zuiz, ziouc zuqc win-wangv hingh ninh mbuo. Nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih yiem naaiv meih nyei biauv nyiemc ninh meih nyei mbuox, nyiemc meih nyei mbuox daux gaux jouh meih. 34. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx yaac guangc meih nyei baeqc fingx nyei zuiz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih yiem meih ceix bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung. Ndaauv nyei zaang. 35. Meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc baamz zuiz, meih dingc zuiz bun lungh haanz maiv duih mbiungc njiec, ninh mbuo ziouc huin guinh naaiv norm dorngx daux gaux, huin nyiemc meih nyei mbuox yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. 36. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc meih nyei bou mbuo, meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Tov njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor yiem cingx horpc yaac bun mbiungc njiec. Meih bun meih nyei baeqc fingx nzipc nyei ndau. 37. Se gorngv yiem naaiv norm deic-bung buangh domh ngorc fai butv domh wuon-baengc fai mbiauh jiex mbuov, butv latc douz fai jopv-nyeic faanv fai gaengh mau faanv fai maaih win-wangv weih gormx oix mborqv meih mbuo nyei haaix norm zingh, fai maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, haaix nyungc baengc. 38. Tov muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv haaix dauh mienh fai meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, jouh meih gorqv-mienh yaac hnyouv mun taux gorqv-mienh nyei zuiz, yaac sung buoz kungx jienv naaiv norm zaangc Ziouv nyei biauv. 39. Tov yiem gu'nguaaic lungh meih yiem nyei dorngx muangx haiz tov guangc ninh mbuo nyei zuiz yaac tengx ninh mbuo ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv, tengx ninh mbuo weic zuqc kungx maaih meih ganh hnangv hiuv duqv zuangx baamh mienh nyei hnyouv. 40. Hnangv naaic weic bun ninh mbuo yiem meih ceix bun yie mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung yietc liuz gamh nziex meih, taaih meih. 41. Gorngv taux ganh fingx mienh se maiv zeiz meih nyei I^saa^laa^en baeqc fingx, mv baac weic meih nyei mengh yiem go nyei deic-bung daaih. 42. Weic zuqc maaih mienh duqv haiz taux meih hlo haic nyei mengh caux meih nyei buoz nyei domh qaqv caux meih sung buoz cuotv zoux mbuoqc horngh. Nyei sic ninh yaac daaih hungx naaiv norm biauv daux gaux. 43. Tov yiem gu'nguaaic lungh meih yiem nyei dorngx muangx haiz yaac ei jienv naaiv dauh ganh fingx mienh tov nyei waac zoux weic bun maanc fingx mienh hiuv duqv meih nyei mengh yaac gamh nziex meih, taaih meih hnangv meih nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh gamh nziex meih, taaih meih nor. Ninh mbuo yaac haih hiuv duqv yie ceix naaiv norm biauv mienh ganh meih nyei mbuox heuc. 44. Meih nyei baeqc fingx cuotv mingh caux ninh mbuo nyei win-wangv mborqv jaax, Maiv gunv meih paaiv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx, ninh mbuo yaac hungx jienv Ziouv yinh daaih nyei zingh caux yie weic meih nyei mengh liepc daaih nyei biauv. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx ninh mbuo daux gaux jouh nyei waac, bun ninh mbuo duqv hingh. Meih nyei baeqc fingx haaix zanc baamz zuiz dorngc meih weic zuqc maiv maaih haaix dauh baamz mienh maiv baamz zuiz, meih ziouc qiex jiez ninh mbuo, zorqv ninh mbuo jiu bun win-wangv, caangv ninh mbuo mingh taux win-wangv nyei deic-bung, maiv gunv go fai fatv. Se gorngv yiem ninh mbuo ziouc caangv mingh wuov norm deic-bung, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, yaac yiem zuqc caangv mingh wuov deix mienh nyei dorngx jouh meih, yaac gorngv, Yie mbuo baamz zuiz dorngc, zoux dorngc, zoux waaic sic. Se gorngv ninh mbuo yiem caangv ninh mbuo wuov deix win-wangv nyei deic-bung buangv hnyouv, buangv eix nzuonx daaih lorz meih, aengx hungx jienv meih jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung caux meih ginv daaih nyei zingh, caux yie weic meih nyei mengh ceix daaih nyei biauv. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem nyei dorngx muangx ninh mbuo daux gaux jouh nyei waac, yaac korv-lienh ninh mbuo. Tov guangc ninh, guangc meih nyei mienh nyei zuiz, dongh baamz zuiz dorngc meih. Wuov deix baeqc fingx tov guangc nqoi ninh mbuo zoux dorngc meih nyei yietc zungv sic, yaac bun mborqv hingh ninh mbuo wuov deix win-wangv, korv-lienh ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo zoux meih nyei baeqc fingx, meih nzipc nyei buonc, dongh meih dorh cuotv I^yipv Deic-Bung hnangv yiem Sin hlieqv nyei, sinx hlieqv nyei douz louh dorh cuotv daaih. Tov Ziouv nungx m'zing mangc jienv meih nyei bou, meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo haaix zanc heuc meih tengx, tov muangx ninh mbuo jouh meih nyei waac. 53. O Ziouv Tin-Hungh aah! Meih yiem lungh ndiev nyei maanc fingx ginv ninh mbuo daaih zoux meih ganh nzipc nyei buonc, hnangv meih longc Mose gorngv doix meih dorh yie mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung. Nzaangc jieqv yietc norm hoc-dauh. Saa^lo^morn buang waac bun baeqc fingx. 54. Saa^lo^morn bueix njiec Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv nyei ziec-dorngh nza'hmien sung buoz hungx jienv lungh daux gaux jouh Ziouv naaiv deix yietc zungv waac liuz, ninh jiez sin daaih. 55. Souv jienv longc qiex hlo nyei buang waac bun gapv zunv nyei yietc zuangx I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, 56, Ceng Ziouv, dongh bun I^saa^laa^en Mienh hitv kuonx hnangv ninh laengz nyei waac nor, ninh ei jienv ninh longc ninh nyei buoz, Mose, laengz nyei yietc zungv longx nyei waac, maiv bungx ndortv yietc joux. 57. Tov Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, caux yie mbuo yiem, hnangv ninh caux yie mbuo nyei ong-taaix mbuo yiem wuov nor. Tov ninh maiv dungx leih nqoi yie mbuo fai guangc yie mbuo. 58. Tov bun yie mbuo nyei hnyouv guai ninh ganh nyei yietc zungv doz-leiz yaac ei jienv ninh jiu bun mbuo nyei ong-taaix nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. 58. Tov bun yie daux gaux jouh Ziouv naaiv deix waac hnoi-hnoi muonz-muonz yiem nitv Ziouv fatv, yaac tov ninh korv-lienh ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, ziux ninh mbuo mouz hnoi qiemx longc nyei. 60. Weic bun lungh ndiev maanc fingx haih hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, maiv maaih ganh dauh aqv. 61. Hnangv naaic meih mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv hnyouv gan Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc, gan longx ninh nyei leiz-latc hnangv ih hnoi nor. zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv fungx bun Ziouv. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang da'4 yiemc taux da'10 yiemc, 62 yiemc. Hungh diex caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeqc fingx yiem Ziouv nyei nza'hmien fongc horc ziec. 63. Saa^lo^morn fongc horc ziec bun Ziouv weic jiu tong nyei ga'naaiv maaih 22000 dauh ngongh caux 120000 dauh yungh caux ba'gi yungh. Hungh diex caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc zorqv zaangc Ziouv nyei biauv fungx bun Ziouv. 64. Dongh wuov hnoi hungh diex zorqv laatc gu'nyuoz mbu'ndongx nyei dorngx zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien maengx saax cing-nzengc. Ninh yiem wuov fongc horc wuov ziec nyei ga'naaiv, ziec nyei laangh ziqc caux ziec weic jiu tong nyei saeng-kuv nyei hmei, weic zuqc yiem zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien maengx nyei dongc siqv ziec-dorngh faix haic, an maiv njiec wuov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangh ziqc caux ziec weic jiu tong nyei saeng-kuv hmei. 65. Wuov zanc Saa^lo^morn caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem wuov jiex zipv gapv zunv nyei mienh camv haic aqv. Maaih yiem Le^mbo Haamatv caux I^yipv Ndoqv daaih nyei mienh. Ninh mbuo yiem Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien zoux jorm houc siec hnoi, aengx caux ziec siec hnoi yietc zungv maaih 14 hnoi. 66. Nqa'haav wuov hnoi hungh diex faaux gu'nguaaic. Hungh diex mbuox baeqc fingx nzuonx ninh mbuo buang waac bun hungh diex ziouc nzuonx biauv za'gengh njien-youh a'hneiv haic weic Ziouv bun ninh nyei bou, Ndaawitv, caux ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, duqv longx nyei yietc zungv sic. Kuv ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Yie gorngv dorngc Norm baav nzaangc yie gorngv dorngc mv baac daauh nzunc dorngc, diuh nzunc zuqc mi'aqv. Tov meih mbuo longc hnyouv zimh oc, longc hnyouv doh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc.